ken pudno ipanagbiag. Ditoy, marisotyo dagiti drama ti pamilya, ayat sakripisyo, panagpatawad, ken dagiti pagsubok ikasla agtultuloy, niyem adamet ti pag-asa. Tunggal episode ket kasla makipagpasyar tayo iti barangay ken komunidad. Agrama boses ikasla kakabsat mo, kabagyan mo, weno kaaruba. No kaya ti istorya iyo makapasnag iti puso na imbag dimting kayo dito. Di Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, di mo na apasat te sergeta yung kaalawas anapawan. Supapak, di kinasayaan. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Di ka kadimarigatan nga ang trabaho iti alyaw. Kan agadan iti malam, inka nagsardam, anak ko. Masapul nga agano sak nanang. Kaya't ko nga ti makatupos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadan. Nakapsakmat nga minat ti pagpadaitan nyo, nanang. Huwag nga rod anak. Manipod at tandagiti ready-made na pantalon. Kan wag-wag aluk-lukot. Man-manong diyan padait kadakan. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpretek ang mapanagtrabaho. Ada pa'y mo't, anak ko. Takayo pala ti makaamo dito opisina. At kasinara ko di kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss, matungkal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may tinasao atao. Nanamat kami nga di kabisera. Jay ka din mangibangon iti negosyo na Jay kabisera, sa? Kasta nga ron. Sayang ngamin titak kalagat at agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadagiti construction supplies, nga ramatan iti pasdag, sa? Kan nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka nagiti duma. Isungado ti parokyano tayo, sa? Uy, tinalaka presyo ti sa pulan nagkitap tao. O sige nga ron. Ibagam ka ni Christine, dahil sagana na nagitirumba nga may sagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni Sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo, na awan. Nayuder ko pa yan. Dandali siguro may deliver. Amo, barupay lang ni Sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y abos. Saan akas kadagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Lumabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Ada pa'y lang tilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maisa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abas to, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Taygay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo iti naudi hold up tayo. Imbaglakit di ta i-dispose tayo adagos ti kotse ang nakarnap tayo. Nalaimbot tinanggatang. Ta pinagsisina da adagos ti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho na. Nalainda ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna. Sada manen imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga special a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manen ti imak ang makaigam iti pirak. Adda tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kan awan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumungad iti kurba. Agipatulid tayo iti datakkel abatong tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. At itaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kaya't nga uludan da ka! Sino kayo?
Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay Tibala. Di na ko mapatayon. Take your membership to the next level. Apakanan kay Tibala. Di na ko mapatayon. Sige, rumarakon. Ita, palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanuwalit na. Tapumanaw tayo dito eh. Siya kun ti mangimaneho iti lugar na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya may sa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Parahag. Ada bakan ka tugay kasi nagti babae na katulog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme lang ti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo. Iti syudad. Nahold apak. Inala tati kwarta. Nya. Hoy, kinang manalilamon. Nawag utap. Bumabal ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan tupay kwartam. Ijekat syudadan ti pagpayadap. Trevor! Isartang mo ti boss! Mapapagtay pasayro nga awag ko tanaw! Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko, inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor. Mano ka diti plete na aging ka ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya? Bayadam ti plete na! Dandani tayo, iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan. Ha? Nabilag siguro ang nakiing ijay. Sinibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na day jayen. Paltugak kumay. Ngam awan gayam sa rinser na ti paltug ko. Nariga ta. Nalaka ti panangala tayo iti kutsi. Anak tulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan wa daw maya tao, wanulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan. Tanapigsamot ti panang palakyaw, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, yung nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapangkakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagag. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan ba't babalay dito, miss? Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, Manong. Agyamanak man rin, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasama kada kayo? Dinsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo.
Lalat mo ti sapatos yo. Nahuldapak. Inalada pa tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramiden iti dakas, sir. Mapanak agpa doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat italtal ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pang iba unakan ka. Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tang agpaiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kag iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagip yung kaditirupa dagiti ng hold up, kandang karnap itilugan nyo, sir. Mayroon pa ag titumboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. Nudyak agkamali. Uy, sis, may alam ka bang pwedeng mahiraman ng pera? Ay oo, ito. I-check mo yung credit cash. Isang loan app na hanggang 25,000 pesos ang pwede mong mahiram. SEC-registered ito at hindi lang yon. 3 Kan inawagan na iti dagol ti maysa. Nudyak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahil tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru kan dati awanan bain. Sabay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti pan nakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdang ram. Naimbaglaket din. Saan nailisiak ka ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwarta, nanang. Diyan kami nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwarta na. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apaulugan siya konduktor. Dahita nga rudgat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdasaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am-am mo ako, nam? Nakakaasing amin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay nga min alimugan, no awan kwarta na. Friend, mapan ka no ija syudad. Ngam na hold up. Innala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga dati bagbagana? Nalabid. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idin bagana na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang lang akasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yung papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumerek ka karag ti restaurant. Supermarket ken daddo mapay. Kitaan no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di man ng klase, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak matiti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat.
Kalpasan na, agadal ka iti mayam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpat nga ti boss tayo. Makitam ka dito umunay? O sige, tayo naksabtan. Itad ko kankwana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilyan nyo. Agyaman miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serye tayo ita alawas na napauluan. Supapa, di kinasayaan, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, may sa nga estudyante ni Joby kan may sa akro iti restaurant. May sa matabak ng negosyante ni Rex iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da ito'y, kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, nagluganan mat ni Joby. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Joby kan kuana. Kat ni Joby tinangted, iti plete na, idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na ito'y iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Joby. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapa, di kinasayaan. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Sumagmamanumat tan atawan ti kaadak dito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmat tan anag trabaho dito'y. Free 315 pesos reward? Count me in. Make your first ever deposit of at least 100 pesos or 10,000 pesos on the Marybank app and hold it for 7 days to unlock your bonus. What are you waiting for? Download the Marybank app now. If you're still sending money through banks or those so-called free transfer providers, you're losing. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmat tan anag trabaho dito'y. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatom iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Asino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Hanggang nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan a dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan tayo dyan customer. Nalabit. Italaan ang nakitak dahi dyan lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat ang nakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso ang nakipicture kan ka. Siguro. Di naman siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam.
Ang mga no adda karkar na ang mapasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman but nga, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabiro kyo, sir. Anya restaurant? Aguray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikan yak, iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayad iti pletek. Iso ka di, sir. Ay nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, ken lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar. Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen. Kita am ti picture mi adwa. Kita man nga ron. Ni, nabinta sa babae. Plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan nga arman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Again rolak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wano bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anos ko. Saan abaybay anti Diyos, tikaskan ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Oy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manin, asaan tayo pa'y abumaba? Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lata ti uminom, kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw, kanawan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mat no taga syudad. Tagturong mat iti syudad ti lugan na iti pinasardang tayo. Andan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlan ti saan na mabales. Da tayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita ang manla ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man ang agsweldo tayo? Again rolak manan. Lukas ta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray at nakapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal. Pay all, pay later with Billy's. Billy's is your everyday partner for flexible payments. Scan anywhere and pay on your next payday via QRPH, zero interest, no extra fees. Shopping for the latest gadgets, appliances, home furniture, or more. Enjoy zero down payment and easy installment plans. Top up mobile load, pay your bills later, or convert your available limit to cash. It's all possible with Billy's. Download the Billy's app now.
dadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakitak mat to nagadalak pa'y. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Hintayo birukan tinangi-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga ro damang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. Addalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayukit di ti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ng tinaturad amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kanlugan iti nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manan iti mabiig. Babaan iti tawasar mi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? When? Dahil ti kasapa na customer itaabigan. Sikapay lang ti mga sikasukan ko na. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makamu iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. Adito iti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samat. Pinasabon na ka di? At tinadawan niya ang ruwan. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasandong, ngam, nakasapatos ka iti na silang alalad. In-report kong dagi di ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod ang kurba, boss. Aramatan mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayang. Mala, iti sabali nga rin ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay atao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner ng Diyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Ano tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launa tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di matnagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akinagan. Adda ngamin agnagan iti Leon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakali iti imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Angam, adamat kalintagam. Wala. Agorderek na rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito'y Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na.
Si Kamat, friend. Sa anak ang maikari iti dayjay. Amom ka di. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kano amang sapul kanya. Ti uniformek asuot ta tinagserbi. Tapno na tuntun na. Agbayad ka di? Iso a pinasapol na ka? Diyak amo ano anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na payla dinamag idi, ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi uno destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak? Wananang, adalabasit impaunag, tapno maka-enrollag. Pasensya ka, no basit lang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad adal kakat nga rod. Masapa ak mata sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong nyo. Kwa, madanagan aklaang nanang, tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasat ti umutang iti boss ko, no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusan. Dakkel ko mamad ka ti masweldom, no agmalmalom ka nga agtrabaho. Angam saan mo't, taagadal ka mo't, iti malam. Sa di nga pagadalan kinaginrolang. Iti universidad akaasiggan iti restaurant. Aka na damag mo dayta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad ditoy. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa? Sumra kak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga ron inanam no kasta. Wen, sir. Narawama kun iti rigat. Angam, talaga amarigatan hak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan. Uy, kompleto na yung pang-tuition ko next term. Totoo ba? Buti ka pa. Ako kasi namumroblema. Saan ka unay amarigatan? Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangirwar kayon sama iti kwartayo, sir. Anda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano magpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo ita alawas na napauluan. Supapag, di kinasayaan, dito'y drama tayo, di masakbayan mo. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi amang isakad. Taado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damat na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kan kuana, ti empleyado na.
Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agannad kayo, sir. Amang ano masalaw yung manan dagiti managdakdakos. Ha? Kasanang nagpaiso na agdadamanan? Amangan na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayum ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapul nga ada akanayon ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naana mapanijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nung amin ni Jai. Adayo iji bangir. Kasan mo may anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasot ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Uwan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wananang, jaklakit di kaya ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandan niyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasi ka ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Angam, padasag. Makaambuditan. O sige, tama pa na ko ni Jay Restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Ko nga min friend. Naggapo ak ija pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawag. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo? Nanang, adan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga tanga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti lalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No isutin ang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka diti intedyo, sir. Sigurado ati naawatan no kwarta ti edad ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yo, sir? Napanak iti pagadalan da. Ginamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo abinayadan niyo, sir? Maamuan lang to no mapanagbayad. Dakalaki diti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Going abroad? Don't let hidden fees ruin the vibe. Enjoy 0% foreign transaction fees on your Marybank card in-store transactions abroad. With Marybank, shop smart, save on fees, and enjoy your trip to the fullest. Get up to 315 pesos. Ina, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwartana. Idinto tati mabayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, di da tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano inton may sabigat.
makita tayo kumadji lalaki anang i-report kada tayo. Dayta ti numero 1, no apay asumalog tayo. Ang sawar tayo kadagiti malls, pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang ti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin-report ko may papanit ti holdapper. Sigud samot awan tagdagi jay. Ngam nagalis ti biyag da. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga ramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnaak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayo na no ijay ti bagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakada aksapay dito restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapol nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat maaramid dagiti requirements. Kasano a makaturposa. Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laang na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso. Angam kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat. Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita tayo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraem ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. Numasawar tayo ti mall. Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Hindi tayo pa'y nga tamakita day ak tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sumbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Adamot mabalin tayo a pang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. Adaman damagakan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagakan ka no anya nagita kayat ti babae. No siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, hey sir? Sa bagay, malaylay mo't nga agpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat, mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasak man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kaya't nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod. Good luck!
Agian tinagduma ditoy. Siputan niyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Ki. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti Master Ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas asimbal iti lugan. Wan busing. Maditidakkel alugan. Tas saan tayo amayunag iti nalumang asyam. Agian tayo nga ro iti igid. Agiin na tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. At dantukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalo ka iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursunada iti balasan. Tika di babae iti kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di abalasan. Ha? Uray siya, sir. Kaya't adamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. Adda amin ken ka akarbungan. No asino ti sumbatan na kadata. Iso tinagasan. Ha? Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dahil agaram ken kwa na. Masikura na kung dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Unak no ijay hideout ti ayan tayo itay. Nitaulitan na tayo laang. Kunak atangiwat mo. Kamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasaw. Na. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Peso Ease, trusted quick loan. Install and go. Disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anapan di lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kaya't ko nga ron adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, noan niya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa kakumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan iti restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. Nusingiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga ron. Ay, ngam, adadagit ibak nang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ni mall. Mapit lang, tayo park ko tilugan. Ano tilugan iti parking lot, sir? Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may salugan. Hanggang paiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dayayan. Nabakan tiyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasanglases ti nagmaneho. Kan nagdardaras alimugan ang iti kakadwana. Ha? Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawan ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan na makalugan tayo.
Pataraya mo na dagos. Darasin nyo nga ro, ang mga numalpas ang mga di aking lugan, kat maduktalan ng awanan ti kutsera. Hala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasem! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay weta alawas na napauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Di napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gayam ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinangbayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapul ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark kuman ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa kotse aping manaw, at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas anang pauwan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Patayag bang ngarudan tilugan. Magtakay dya iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit tilugan iti kalsada. Uray saan tayo anasarakan dya lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alam, ipantayon ijay nalumbong asya. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan di amatiliwan, ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Yasimbal da, no ada sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang. Di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga da nalimod asyap, nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwan da. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglakakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, tigundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat anagpukaw tilugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga, day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tangat aldaw, naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanak iti presinto. Tamuak no kasano di report ko. Nadamot lang linda karag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hanggang saan tayo pa nga amo no isudawon saan? Nagpakita ka di kan kanya kung kunang maagnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo tan magpakpakita? Angam ko nambot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang. Ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay.
Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat, nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Maladingit anak, tawan pa'y kanumat. Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karagiti masaknan iti kabangibang nga lugar. No ada naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo, no kastang, sir. Adain singasing ti may sa kanakwadang aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awan ang pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka rin iti kabisera. Numapanak ka rin iti kabisera. Ibagak nga da kanu umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da kano. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant ta pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ni Jay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat nagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan niyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Angam, boss mat tinang iba ka. Apay kumasaan mo kaya? Kadwa ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunada ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastilaang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapon. Ita, aramamutan. Kunamot ni sir, nga adda ka numot karbangak amangaram. Kayat mo asawan? Agidan kayo asumango? Kasano ama ibagayo tirik nayo adwa? Ay, day tangarod kat. Ay, nagrigat. Lubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Apay, asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan man tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Yata, gayem? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko na adamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami ta kijay kusina. No, apay mat. Asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi matla umayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka ditiin singasing dagiti polis, sir? Saan pa? Magnate ti sabali arota. Oray adayo. Ta sigurado nga awan da ka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo.
Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti pulis, sir. Agpanunutak pa ang mga no may sagmakak. Narigat ngagpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagiti ay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Dakasan. Dandani ka man ang mapanadya pagadalan niyo. Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, takbay ti sarak mo dya pagadalan. Ag-research sakpay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at mustan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Baka umayak manin dito inton bigat. Ngamnosan mo amalpas. Kaawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Agway ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmal tay amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, ti awag mo kanya, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. At ang amin kayat ko amamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanya. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga bayad agiti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananday ti biyag ko. Imposible matdaytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga bayad mo kat nagrigata. Idinto ti imbayad ko iti tuition mo. Kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At na nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito yung kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Pay later, pay in installments kahit walang credit card, Bilis yan. Bilis is the leading... Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil tatidyak amo, agmay-may saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo aka napan ijay. Nagpamaranga kakas may salakay. Nagsarukudak pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awagan ko matoy na lumosagot ko kin ka. Dahito ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayim ko kin ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sabay ko matasaan mo apaayan. Akas itisaan ko apa na ang paay, iti binayadam ti plete kiti boss. Gapalang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basin. Tapno di mumat ko na. Awat at ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asigat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya.
Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na. Napintas agasa tiyo masidag. At dapagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masigurado ka mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runan no nakaparking tilugan. Hala, darasem. Ang mga no makapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti master key? Awan mo't dito yan. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapankansamat iti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadistoy ti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan ba't nga sidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali ti agparparik na kanyag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, di kinasayaan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Katnaamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kankwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas na pauwan. Supapa, di kinasayaan, dito'y drama tayo, di masakbayan. Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo tayo ijay tanapanakon. Sige kitin. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kumaha. Sabali ngamin di agparparik na kanyag. Anya ka ritag parparik na kan ka? Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapanidya syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagtanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga biyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Anda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din? Andaak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Ada gamin inawagak na umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? May secret hack ako para sa'yo kung mahilig ka mag-check out sa Shopee. Do you wanna know? Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Nagitiam ambok apan nakapagitilintek. Aramiden yo kaditin singasing dang aramiden yo? Diyan mo, ngayon kasapulang tatikadwa. Basta saan mo panawan ti lugan. Itakalat na si security guard. Na kayo di makamaw, sir. At daak lang dito lugan. Sige, tatapay awagan. Imbag na dyan na sinag dito yung kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex di mawag iti cellphone na. Kaslaman, ada pa kadanagan na.
Idi imbaga na nga itulod na iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kasnad na kabutin ko. Amang ano nalagip mo laang pinapasamak kadata iti ubdingtan. Siguro. Idi magpagnakay ti kalsada nga da nagpipinalto. Kaslakas na. Iti pa'y apay ti may sa alugan. Idi ka. Nadaplisan sa timuking ti may sa ato. Kakaasi ta naglingilingit iti bato. Nagkaputa iti iti pagadalan. Magmagnata nga agawin. Ingkol dyan may sa tituloy. Katimunag da iti lugar sa dapiwana. Kadala ba di anak kadasay anak kalto iti kalsada. Diyak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakilapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasan mat anatumba. No saan na the place? Talaga anak ka. Basta nakita ta anak dara timugin na. Nangikuti bagayo atong buhay. Kung ayaw madadak kalapiglat na. Nalakit nila ang pinapasama iti-ulping kami. Nakita mi dagiti nagpipinal po iti kalsada. Basta. Dito kayang titumboy anang karna. Agyaman kami unay nga nakipagbaybay kayo ita nga aldaw. Nunay raman ti puso yung kenwadda na palawag nga leksyon benefit na ibati. Ibagam ti reaction yo iti comments. Kani share yo daytoy kadagiti kakabsat yo ang kayat may heartfelt. Ketsan nga malipatan at subscribe kani on yo ti notification tapusan yo ang malabsin na ti sumaruno nga episode. Iti sumaruno adda manan istorya anak no iti panagbimusor ti rikna naulime ka sekreto napno a pagsubok ken maysa a pagpili amang baliw iti niya. Kitayin tayo manen dito'y laying iti masakbayan heartfelt drama. Ti Masak